Basi kaya taa ena rishata kara bishop kitok le Nampula, chairman le Furko Development Trust. Ore duo tena olong naipotu entumo dorrop e Board of Trustees nasuju entumo apa nikitoosho ntarikini 25 olapa le isiet apa nikijo ene Leadership Council naa ene consultation ashu enikijo enaibor alem narikoo yiok apa Archbishop ole Sapit. Kitooro apa ntarikini 3 olapa liopishana te General Assembly neitu apa kitumoki aatoosh ina tumo. Neomonuni apa entumo enkilepata oolarikok pooki lolosho le Purko. Nikiata oloyanyiti gavana, patron, orbungei pookin mpaka CS, o MCS, oolaiguanak oomishira Kubesir, bishops, nekiata apa nena dung'ot pookin apa ina olong meteleku apa patron ninye apa likilotu. Ore apa mbaa nailekutua tina tumo naa naboisho apa eimakini olosho le Purko peetumi ayautu agenda nayakini General Assembly oombaa apa naayieuni naitabari nara uni. Ore enedukuya, kitayuni oshi esiana kila olari wesiai nataase nikinchooyo kira trustees enaa laing'urak loomali orpurko. Ore eniare, eyieuni apa neyiolouni enkata e katiba naji Purko Trust Deed nalimu rishat e board enkata naibelekenyi General Assembly iltung'anak oora 200 oramatie pookin lolchamba anaa mali orpurko. Ore embae uni naa enkomono apa naata oloyanyiti gavana esiai oomuradini naayieu neesi tenkare Narok. Ore apa ina tumo nikietuo naa ore olopeny olorika naa Archbishop ole Sapit. Yiok oipotutuo enaa Purko peetumi apa ina tonata etoomonutua apa olosho amu keanyisho. Eimakaki imbaa nara uni kake ore embae sapuk naewuo ailepu naa enkomono nayieu gavana ilchambai loorpurko otii atua olduka lenkare Narok peesie maendeleo enaa enatolikio olosho le Purko. Ayieu najo tena olong ore ara chairman tenebo o board nemeeta enkop naishooitie board aa meeta enkitoria nemeeta enkidimata kira ake iyiook ilaing'urak loonkishu e Purko. Enkikilikuanata apa kinkilikuana irbungei pookin le Purko o MCAs pookin tenebo loomishira Kubesir arashu laama loji Leadership Council ninche oshi ootejo keishooyo kake ore kira Purko nimikiata yiok ina kidimata. Ayieu najoki olosho pookin ogira amanaa aitumia enkarna e chairman nemori ole Sapit, ayieu najo tena olong ore ina bae nemesipa, nemeishiakino, nemeetae enkias naijo ina, ketoomonishe apa orgavanai neinining'i apa. Ore batata enkishooroto enkop naishoori wenashukokini ilopeny naa kesuji sheria amu ore ilchambai pookin le community naa keetae sheria narripito. Ore ilchambai pookin le Purko naa General Assembly oshi naidim ashomo aimie ina nanarikino. Neeku enasipi ng'ole naitayu enduata peeyakini Purko General Assembly. Ayieu najoki olosho loorpurko entapal emoro emikinturraa enkanyit, entaanyu entonata olosho obarata amu ina enkoitoi naishiakino. Ayieu sii najo keeta apa orkesi otii kotini neton etii, olning'o ng'ole oishoru tenening'o olosho. Amu ore ena kop neme enole Nakola, neme enole Sapit, neme ene gavana, neme ene patron, inkera irpurko oora 500,000 enenye ena kop. Neeku ore tena rishata aibalie aitoong tedukuya ntae pookin iltung'anak oogira amanaa entapal emorore. Entapal enkirrikino nirikiki orgavanai ole Kenta amu menenye enkop. Olaing'urak lang mataa larishak amu kiima irkeek kiguana torrok neing'oruni entonata sidai kake mekitasuro wenkinyialata oonkarn. Najo ashe oleng.